Bantu-bantuin sama maknya. Diem lu ah, ikut campur aja. Ah, loh, kok ikut campur toh? Wong aku tuh ngasih semangat kok. Ngasih semangat, emang gua mau perang? Pakai dikasih semangat segala. Hey. Lu pinjam motor, bentaran. Mau kemana sih lu? Mau ke rumah Munaro. Bang, lu ngapain sih deketin dia lagi? Emang apa? Di hidup bercerai ini. Lagian gue cuma ngobrol doang sih. Ya, kalau cuma mau ngobrol, ngobrol aja sama gue. Idi, lu homo ya? Gue gak. Apaan sih? Gue mau cuma ngobrol doang. Gue mau ngasih tahu kalau gue besok mau narik. Tuh, sama ini udah baik. Udah begitu doang bentaran. Serah lu dah. Iya dah, tapi kuncinya mana? Mau di mesin. Nah, sekarang gue minjem duit ya. Besok gue ganti. Lu minjem-minjem, minta-minta. Yang dulu aja belum bayar, gue duit dari mana sih? Nah, bohong lu. Tadi kapan lu habis narik, dapat upah dari emak lu. Udah di sini, nanti gue gantiin. Ah, dasar lu. Oh, saya berangkat. Mau kemana lagi, Kak? Ya, sekarang pergi. Lu kan lagi sakit. Ya ampun, itu juga yang diomongin dah. Besok kok saya narik. Tenang aja. Makasih, Dul. Ya malam lo. Agak. Hujan dia. Ayo. Wah, enggaknya. Si Atun belum pulangnya? Kedengerannya sih nonton 2 film apa? Oh. Dul, duduk di sini deh. Ya mau ngomong nih. Ada apa ya? Nya demen deh sama Non Sarah. Dia orangnya baik dulu ya. Sopan. Kayaknya dia juga ngerti tuh keadaan kita. Lu demen juga kan dulu ya? Iya, Nya. Nya doain deh supaya lu jadi sama Non Sarah. Kalau babe lu masih ade, dia juga setuju tuh kalau lu milih Non Sarah. Tapi ragu. Ragu kenapa? Ya apa ya bisa ngimbangin dia. Dul, yang namanya cinta itu kagak pakai diimbang-imbangin segala, Dul. Apa lantaran keluarganya Non Sarah kaya, terus lu jadi minder? Antara lain ya, Nya. Dul, kalau Nya boleh cerita nih, dulu babe lu persis deh kayak lu. Ragu-ragu mau ngelamar Nya. Soalnya waktu Nya muda tuh cakep juga, Dul. Banyak yang naksir. Apalagi engkong lu dulu, kan orang kaya, Dul. Siapa sih yang kenal engkong lu? Orang yang paling kaya di Setiabudi. Nya juga banyak yang lamar, Dul. Tapi lantaran Nya seneng sama babe lu, Nya pilih dia. Mulanya sih engkong lu kagak setuju, Dul. Lantaran babe lu kan kagak pendidikan, kagak sekolah. Makanya entuh babe lu nyuruh lu sekolah sama si Atun, biar kagak dikecilin sama orang. Iya. Kalau Nya pikir-pikir nih, Dul, Nya kait-kaitin gitu. Cerita Nya sama Non Sarah kayaknya sama ya, Dul ya. Nya lihat Non Sarah sayang deh sama lu. Bener-bener sayang, kagak bohong-bohongan tuh. Ya sayang sama Nya, Sayang masih Atun. Kalau dia kagak sayang bener-beneran sama lu, dia kagak bakalan deh sering-sering kesini. Kalau misalnya nih, lu kagak ada jodoh menon Sarah, nya nerimanya ikhlas tuh. Hitung-hitung aja ada orang yang baik hati, mau kenalan sama keluarga kita. Iya kagak deh? Iya, Nya. Kapan-kapan sih, Nyak pengen juga kenalan sama keluarganya Non Sarah. Mau ngapain, Nyak? Gak apa-apa, cuman mau silaturahmi aja. Iya, Nyak. Udah deh, yang masuk dulu. Iya, Nyak. Ke sono. Malu-maluin ayah aja. Babe lu yang ngajakin mampir. Lagiannya kan udah lama nggak ketemu Cing Lela lu. Emangnya kenapa kalau kita ke rumahnya si Dul? Bukannya lu tambah seneng, nak? Udah terlambat, Be. Terlambat bagaimana? Bang lu udah punya pilihan lain. Lagian ayah kagak ngarepin Bang Dul lagi. Jadi perempuan yang di rumah si Dul itu yang sering kemari, calon bininya dia. Kelewatan tuh si Dul. Lu kan udah gue jodohin dari kecil, Nat. Bukan Bang Dul yang kelewatan, Be. Kita yang salah. Maksud lu? Enya masih inget nggak dulu marahin Cing Lela? Babe masih inget juga ngeledekin Bang Dul. Babe kan namanya udah pernah terima lamarannya Ahong. Kita yang kelewatan. Kita yang salah. Bukan Bang Dul. Ayah kagak pernah marah sama Bang Dul. Bang Dul udah ayah anggap saudara sendiri. Bang Dul udah kelewat baik buat dikecewain. Biar ayah aja mesti kecewa. Perjalanan ayah, Bang Dul, Sarah masih panjang. Biar kita aja yang memilih apa yang terbaik buat kita masing-masing. Jadi lu mau nerima lamaran si Ahong? Enggak. Ayah nggak mau nerima lamaran siapa-siapa. Ayah cuma mau memilih apa yang ayah ingin pilih. Deh, dia nangis aja. Pokoknya gue janji dah, besok gue menarik lagi. Iya bang, saya senang kalau abang rajin. Kan kesian Polela bang. Iya. Malah gue punya niat pengen sekolah lagi. Sekolah apaan bang? Ya nggak tahu, pokoknya sekolah dah. Daripada gue mesti hidup begini terus, nggak sekolah. Kalau cuma jadi supir oplet, gimana nasib anak bini gue nanti? Iya bang, kalau abang niatnya begitu saya setuju. Ya udah dah, kalau gitu gue pulang dulu ya. Salam aja sama Bebel. Iya, salam juga buat Polela bang. Iya. Duduk di sana dengan lagak dan gaya. Aduh nanoni naning, ui dida dida ding. Nah, ya ampun Oplet, gue minta maaf ya kemarin lu gue cuekin, sekarang gue gebeg lu, gue mandiin. Sorry ya kalau terlambat ya. Kalau gue nggak perhatiin lu, bukannya gue cuekin. Aku bosan hidup daripada putus cinta melulu. Ah, mbok gitu. Bantu-bantuin sama maknya. Diam lu ah. Ikut campur aja. Ah, loh, kok ikut campur toh? Wong aku tuh ngasih semangat kok. Ngasih semangat, emang gua mau perang? Pakai dikasih semangat segala. Nggak perlu, udah kerja sono lo. Ya. Mas Mandra. Woi. Semalam, wah, nyesel deh kalau nggak ikut. Filmnya tuh nggak taunya bagusnya setengah mati toh. Wah, bintangnya itu babi nyongor. Ya, belagu lu cuma nonton film aja. Ngagul di depan gua. Lah gua main film semalam. Ya. Main film apa? Masa gua kasih tahu lu? Alah, sombong main film. La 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 la. Hei, la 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 la. Putus cinta terus. Mat pagi, maknya. Pagi, Mas. Kok. Sini ya, saya ngeliatin. Saya bersihin itu warung, pokoknya yang kotor-kotor saya bersihin semua. Pagi mana mau laku warung, orang kotor begitu. Kotor gimana? Ya ubi nih maksudnya, Pok. Tumen lu raja amat. Ya. Toplet gimana? Ini sama itu saya lalap, saya jadi satu. Saya bersihin. Emang adik empok lagi mau ini, lagi rajin. Udah, gua bantuin buka. Yuk. La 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 la. Nona dada dading. Nah, lu nyanyi melulu lagi ah. Ya, orang nyanyi kagak boleh, orang merengut kagak boleh. Nani nani. Nih, bantuin nih buka. Iya, tuh. Nih. Tenang aja, Pok. Udah sama saya mah, pokoknya salah. Kagak. Ntar jeblos tuh. Lah, iya. Tiba juga saya kan. Tuh, aman deh udah. Tuh, bagaimana warung mau laku emang begini aja. Lebau begini. Enak aja loh. Belum juga bantuin udah ngatain bau. Udah. Sekarang saya rapiin semuanya. Pokoknya saya tanggung bersih. Pokoknya gak ada debu-debu, ya. Udah empok ke belakang. Udah ya? Iya, tinggal aja. Rapi ya? Iya. Adek empok mah bulan-bulan ini mau ngomong apa juga rajin. Rapi. Pokoknya dikatakan juga emang udah rajin. Yang begini-begini. Tenang aja. Pokoknya rapi, rapi kali. Basah. Lu mau masuk kerja? Belum, Bang. Minggu depan kali, belum keluar. Bang, kata Bang Mandra kemarin Cang Rohim sama Cing Ipa kemari ya? Iya, emang kenapa? Ngapain? Jalan-jalan kali. Jalan-jalan, alasan tuh, Bang. Yang paling mau bebeknya. Ah, lu nggak boleh begitu, Tun. Bener, Bang. Mau ngapain daripada kesini? Paling-paling mau deketin Bang Dul lagi. Mau ngedeketin apaan? Iya, mau deketin Bang Dul sama Jenap. Jangan mau, Bang. Kesian Sarah. Ah, udah dah. Bener tuh aja, Dul. Iya, daripada di rumah. Hati-hati, Dul. Ntar si Roy masih dendam lagi sama lu. Ya, nggak mungkin berani deh, ya. Nggak berani gimana? Ya, berani ke pangkalan lagi deh. Mudah-mudahan aja begitu. Bang Mandra mana sih? Nyuci mobil. Tadi dia panggil? Iya. Orang siangan lagi. Ya Allah, kok berantakan begitu? Lah, ngapain dagang gue? Iya, kan kebur-keburin ke situ. Hah? Kotor dong. Ya Allah. Lagi dikembut-kembut, dibersihin. Ini bukan bersihin, lo bongkarin dagangan gue nih. Ya. Gimana sebenernya? Ya ampun, Pok. Kan ini lagi dilapin, Mbak. Kalau saya pernain lagi. Udah, kagak usah deh. Mendingan lu masuk ke dalam, lu makan. Bentar lagi lu narik mesti dul. Bagaimana sih bantuin salah? Kagak dibantuin diomelin. Udah, gimana gua kagak ngomelin, lihat aja. Jangan diserapin begitu. Gampang ntar. Duh, lu di sana deh. Waduh, lah kok bisa berantakan begini? Loh, walah, lah kok berantakan aja banyak begini tuh banyak. Tuh, si Mandra lu tahu tuh, nyusahin orang aja. Aduh, seneng aja kok nyusahin orang aja lo. Diam lu. Ikut campur aja lu. Wah, kok nggak boleh ikut campur gimana? Lo kasihan maknya tuh, ini dagangannya dikeluarin. Waduh, kok kayak begini? Kasihan lo maknya tuh. Aduh, ya maknya ya. Iya. Saya bantu ya maknya. Iya, terima kasih, Mas. Udah masuk sana deh, lu makan sana. Ayo jadi rangkain dong tuh. Ngomel lu. Jangan dirangkain ini dagangan. Emang nih, songong lo. Songong 10, 11. Sana makan. Salah mulu gua. Apa lagi? Nah, bayangin aja, gua rajin salah. Gua males apalagi diomelin. Ya udah makan deh lo, ntar kesiangan lo, narik kan? Ya, narik sih. Ya bentar. Jalan yuk, jalan yuk. Makan dulu lo. Ntar aja dah, bisa di sono. Yuk. Sono di mana? Di pangkalan. Yuk. Ya kenapa sih? Oh no, si Karyo lagunya banyak banget. Masa warung dibongkar-bongkarin? Bongkar. Iya, bentar. Apa bu apa? Aduh, mana sih kok warungnya dibongkar? Lah kok aku tuh, pas Mandra itu loh, kok aku malah bantuin maknya kok, wah ngawur. Lihat dong tuh, si Mandra no, yang ngebongkarin no. Lu tolongin deh ya, dia mau ke belakang dulu sebentar. Iya, Nyak. Aku kan orang baik. Ya, tadi bawa mana? Jalan dong. Jalan. Hati ya. Bang, cepet bang. Ya. Jalan dulu ya. Udah, repotin gue lo. Salah mulu dah. Hei, rapi lu. Beresin, cepat, cepat. Yuk. Cepat, pegang, satu, rapi. Dasar bebek, beledek. Maaf Pak Roy, benar-benar maaf, saya tidak bisa membantu. Soalnya semua kebijaksanaan tentang proyek Pak Roy itu sepenuhnya ada di tangan Pak Wisnu. Ya kalau gitu Pak Hari tolong dong bicara sama Om Wisnu, saya ingin ketemu. Loh, bukan tadi Pak Roy sudah minta waktu untuk ketemu beliau lewat sekretarisnya? Sudah, tapi sekretarisnya bilang Om Wisnu nggak bisa diganggu. Nah, kalau sekretarisnya Pak Wisnu saja sudah bilang begitu, apalagi saya Pak Roy. Mana berani saya bicara sama Pak Wisnu. Tapi kenapa tender saya tidak dimenangkan? Wah, kalau soal itu saya nggak tahu tuh Pak Roy. Pak Roy, maaf ya, saya ini masih banyak pekerjaan. Jadi kalau Pak Roy mau menunggu Pak Wisnu, silahkan di ruang tunggu aja deh. Maaf lu Pak Roy ya. Dasar. Wisnu ya. Kacau. Brengsek.